me that goes more cloudy to me. Varakurtuna sieti allt upp hérna var ok, byrja bara hérna keiri síðan eitthvað hann þessum og þetta sviðismyndir í þessu vídeói og þeir alveg á hringi síminn maður og bara 5.50 Radisson SAS Hotel það einnig ekki talaði hann og ítti bara á silent og hafa bara hring strax aftur og ég bara halló já, Óli Jón þú heitir vegna þess að þú gistir hérna hjá okkur í júní eða fyrir tveimitum og það er ennþá ógreitt já, það var alveg ég var bara að reikna með því að ég bjóst bara því við að ég voru að bjóða mér upp á þetta bjóða mér upp á gistingu af því að því ég að berjast fyrir betri heim og hérna og er hérna á smá ferðalagi og til að gera heim betri og tím frábær og allt það og ég reiknaði bara með því ég varð að bjóða mig upp á gistingu af því að korti var ekki minn eina heimild og þegar ég kom á staðinn þá sá strákurinn sem tók á móti mig að ég var ekki minn eina heimild og þannig að ég segi, já það, ég hefði með reikning eitthvað ekki það já ég ekki bara að borga en reikning sko og ég hef búin að ég ætla peningum já, veist, og ég leggja allt mitt undir og ég held að þið getur bara já, þess að ætli þið sjáu ekki eftir því að hafa hýst mig hvað ég á ég skildi ekki, hvað áttu við? Og ég bjóst bara við því að því var að styrkja mig í þessu baráttu sem ég í nú, ég veit ekki þú veist það víst ég veit alveg hvað ég að gera og þú kýst bara að vita það ekki þú kýst að veit ekki hvað ég að það ég skil ekki, hvað áttu við? Ég með reikningi, já við þetta að taka hennar reikning og ramma hann inn eftir ár þetta við sett hann fram og sagt hann gisti hérna hjá okkur og hérna já og allir þeir sem að eiga eitthvað inni hjá mér ég verð svona bara kýsa að líta á það sem já, þú veist, ég segi ekki en það er allan ekki að fólkurslistan að borga það að nummer eitt að þau að klára þetta shit og það getur tekið einhver tíma mér sýnst að já, þetta geti ég þá svona bara held að þetta myndi koma í sumar og ég bara, er þetta bara að fara næsta sumar er ég að fara að hrófa að spila næsta sumar og er þetta þá að fara ekki er þetta bara að taka 10 ár er þetta bara að fara að taka ég veit ekki hvað á þetta að taka langa tíma en ég hef búin að leggja allt mitt í þetta og mér veist alltaf lagi að hérna fólk drullist til að taka þessu saman í andlundinu og þannig að og fara að vita ég skilji og fara að skilja og hætta að hugsa um þessar tölur í þarna tölvunni og þessi bréf sem hafa enga þýðingu hvernig við metum hvort annað út af lánstrausti og öðru
Hann er eitthvað þessi. Og þetta er þú óttast að lenda á einhverju lista. Ég hef ekki aldrei þetta. Ég svo þetta er öllu sama. Svo lengi sem börnin mín eru stolt af pappa sínum og ég að gera heim betri. Og má ég fara hvaða lista sem er. Ég veit alveg hvað hverjir eru á mínum lista, vinnan lista. Og þeir eru eftir að vera stoltur af því að vera á þeim lista. Og ég var Radisson Sas bændahöllir. Er ekki tím frábær allan daginn, þá eru bændur eitthvað bændur á villigötur bara. Veist þið ekki svona málefni? Og hérna að þið með skila því til þeirra í bandahöllinni að þeir í raun og veru. Þetta var ömulegt herbergi sem ég fekk. 80.000 kall fyrir tvær nætur. Ég bara æði, þú veist, ég hvað sem er að fá þetta boðið, það skiptir ekki máli hvað þetta kostar nóttur. Hannes ég, ég pantaði þetta. Og þeir tóku því, þannig ég bara, ok, ég drífum bara. En svo fóruður að heimta kortið og ég bara, ég er ekki standið þessu, ég ætla ekki bara að ljúga þeim að gefa þeim upp eitthvað annað kort, sko. En ég fór bara, en það var ömulegt baðkar hana. Það var ömulegt sjónvarp, þú veist ekki, ég stungi USB lykli inn í aðeins eitt og öll sjónvarp bara boltu með, ég veit ekki hvað. Þú veist, það er enginn að fara styrða þessum sjónvarpum. Þegar lofaði eitthvað því, og líka fórstaldur Reykjavík nýja hótelinu. Alltaf, það var alveg fáralegt, sko. Ef einhverju hefur efnað að leigja sér hótelherbergi hérna, þá var hann ekki fara að stela sjónvarpinu hjá okkur. Og það er alltaf einhver vísakort í tryggingu fyrir öllu þessu drasli. Þannig að þetta er svo fáránlegt að gera þetta. Og læsa. Læsast þar og fólk sé að gera í því, sko. Ég fyrir utan bænstum svona, þá labbar fólk allaveg hingað. Það er réttur saman bíl og snýr sér við og bara til að sýna mér, ég er að læsa að ég treyst ekki í fólki. Að ég er ekki á því að allir séu fólkinn frábæri. Það eru fólk, hérna í hinum löndum, það er ógeislegt. Og hérna, eða þá fólk í símanu hérna að keyra einn vörubil, einn sentimistur eða alveg svona að hérna keyra út á N1 og maður bara, þú ert sentimisturi. Þessi búnaður, þetta headset, fyrst þegar keypti ég á 3 og 9, svo keypti ég bara fullt af þeim á Ali og þetta er bara fáránlegt að fólk skuli ekki nota þetta. Af því að finnst það eitthvað, þessi leigubílstjóri, ég maður Gerður sagði það við mig, ég sagði, hvað mér er betra að vera með síma þeim að, veist, þetta er eins og, já, þetta er það óskinsamlegast að, sem hún getur gert með síma að hafa hann alveg upp að heilanum að og líka að fá vöðabólku út að þú út alltaf með síman, þú veist, þetta er bara ekki vera fáið og ekki miskilja mig. Já, ég veit að allir þeir sem hafa eiga inn í á mig gistinótt eða hagbrók fyrir það sem ég keypti á Netgirjóið eða Æsland. Ég hef búin að tala svo vel ykkur og á svo miklu meir skili það sem ég tekið út. Þetta er miklu ódýrari auglýsing. Og ég bara treysta það að því felli þessa kröfu niður. Hann verði sár. Og hérna
hætti að tala við um ykkur. Nei, nei. Æ, ég veist, mér alveg saman, þetta bara fyrir einhvern veginn, ég veit bara eftir ár, eða veist, það var allir eftir að vilja að gera allt fyrir mig og ég er búinn að sýna það, ég er góð, bara góður maður og ég er góð fyrirmynd og er ekkert dæma og tek öllum, já, tek bara, er opinn. Ég reikna bara með að fólki er frábært. Og hérna, þegar að fólki er ekki að sýna mér að það sé að viti það, eins og Jóhanna og þessi, þá er svona eins og þau vilji að einhver segja þeim svona hvæsi sig við þær. Það er sumar konur fá það ekkert, fá ekkert oft. Það er aldrei sagt neitt á móti. Og það fá ekkert aðhald eða ja, lenda aldrei innur mótlæti eða mótlæti er að og villi sem skáp ágreita nú íkja eða eitthvað. Það bara shit, þú veist. Það bara wow. Eða snúa sig á ökla. Það minnst að það er saman sem hefur nátt í bráði lengi, lengi tíma. Þannig að sýta á öllum að hlutna bara í uppnám og bara til að fá svona setja upp svona í sprengju eða bara fá eitthvað. Og já, ég alltaf ég myndi að fara upp á hótel. Ég hef ekkert heitt frá Jónu, ég veit ekki hvað hún ætla að láta þess að hún hafi ekki séð þetta tilbúið eða ég tek það bara dótið mitt, ég veit, ég þekki fullt af fólki sem á hótel og ég veit að hérna, ef það eru ekki kvöld, þá er það annað kvöld eða eitthvað sem að ég fer þá bara, þú veist, já ég finn það bara að þetta er að koma, núna er fólk svona. Það fannst líka eins og Jóhanna ætlaði bara að gera þetta núna og svo bara hættir hún við og bara lokar herbygginu og bara, þú veist, eins og var með Siri oft, sko, þá bara allt hérna síðust stundu bara fór það á helmingi verið veg og líka með Inga svolítið fyrst, þá var hann alltaf að setja upp að við varum að fara að vinna saman og svo þegar kom að því, ég vissi alveg að, veist, það var ekki, ég vildi ekki vera að setja einhver svona pressu. Að það væri þennan dag, þú veist, þetta gerist bara að það gerist og það er algjör steypa að vera að setja sér óraunum um markmið. Það er bara eitthvað til að valda manni vonbrigðum. Og hérna, ég skil Jóhann alveg ég er með að ég vildi bara hafa þetta þannig að við já, hún hefur þá 3 mánuði til að ákveða sig hvort hún vilja hafa þetta styrk til Team Frábær og Team Frábær hafi átt heima þarna í nokkra mánuði og hérna á upphafstímanum og hún þarf ekkert að vera, þú veist, predika um þetta fyrir en að hún er tilbúin til þess. Ég er bara leigjandi hjá henni sem er að leigja þetta hjá henni á 150.000 á mánuði. Og hérna, einhver fráveiti. Nei, hann var bara, hann er að kalla hjálp, ég ætla að tjekka hún.